to? Dopiero co założyłem nowe, a już się wyrobiły. Oto nagranie z ostatniej nocy. Okulary mi spadły. Ciekawe co było, gdybym się nie zmienił. Gówno. Oż kurwa. Kurwa mać! Zgadnij kto to. BMW, kurwa! A jestem Janusz. Kurwa, żeś trafił tam gdzie trzeba było. O! Mogę się przejechać? Nie? Bo nie. No kurwa, Ryan! John? John? Pierdalaj. Nie! Nie, to niemożliwe! Była pusta. Jak to wiadro? O kurwa! Co to? Fuck! Ja pierdolę! Gdzie? Jezu! Kurwa, rozjął mnie. Kurwa, ja pierdolę. Bo ludzie są idiotami, idiotami ludzie będą. Oho, jedzie. Masz coś zimnego? Prędzej ty. Jesteś odsłonięty jak pomnik ofiar w Smoleńsku. Widzisz, to było proste.